minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jasa Khadijah. Jasa Khadijah yang sangat besar itu tiada dah dilupakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu diingat-ingat dan disebut-sebut, sebut-sebutnya. Tah. Jadi Rasulullah, istri pertama Rasulullah yaitu Siti Khadijah. Siti Khadijah sangat berjasa dalam memperjuangkan agama Islam. Ya, ban. Peue teuma berjasa, Siti Khadijah nyoe adalah seorang wanita sukses. Meunyoe peugah jinoe wanita karir yang sukses dalam bisnis. Ya, Siti Khadijah cukup kaya geuh nyan, saudagar geuh nyan. Ya. Jadi bak watée Rasulullah geuturi mantong ngon Siti Khadijah, dikarenakan geuyue ba barang dagangan Siti Khadijah untuk geujak berniaga oleh Rasulullah u nanggroe Syam. Hinan geuturi, hinan jatuh cinta geuh Siti Khadijah kepada Rasulullah. Kadang-kadang lagak that-that sama ka jatuh cinta geuh. Ya, hinan phon galak geuh Siti Khadijah. Walaupun Siti Khadijah ini seorang janda. Janda yang sudah memiliki suami yang, ya, dalam saboh riwayat dua boh suami. Dalam saboh riwayat tu saboh. Ya, janda, janda Siti Khadijah. Ya, namun maka di janda ini tidak masalah. Ya, Rasulullah mantong peurumoh pertama itu seorang janda. Ya, Siti Khadijah yang penting akhlaknya. Akhlak Siti Khadijah luar biasa. Jasa Siti Khadijah luar biasa. Cukup berjasa Siti Khadijah dalam memperjuangkan agama Islam, yaitu seluruh harta kekayaan. Kan saudagar kaya, seluruh harta kekayaan gobnyan adalah geujok dalam kepada Rasulullah untuk memperjuangkan agama Allah. Ya, mana? Sehingga dengan jasa Siti Khadijah nyoe yang hak geupeutuwai Rasulullah, cukup sayang geuh Rasulullah kepada Siti Khadijah. Sabe-sabe geuingat jasa gobnyan, hak geubalah, hanya Allah yang balah. Jadi Siti Khadijah nyoe adalah salah sidroe wanita yang dijamin masuk syurga. Kan? Maryam Siti Khadijah lam. Ha, beri nasi doa sakai. Sehingga pernah, ya, ban, sehingga pernah menerbitkan cemburu pada istrinya Siti Aisyah, nyan ban, gara-gara ka lheueh wafeuet Siti Khadijah, ka lheueh wafeuet Siti Khadijah, tapi Rasulullah mantong teuingat that-that keu Siti Khadijah, luar biasa akhlaknya. Cukup gét ngon Rasulullah, kepada Rasulullah, kan ya? Sehingga watée Rasulullah ban-ban jeuet keu Rasul, watée Rasulullah geuteurimong wahyu pertama, watée Rasulullah teugoncang até geuh, bak watée nyan nyang bi motivasi, nyang bi seumangat adalah Siti Khadijah. Ha, bak nak kaji, fungsi daripada istri nyoe seubeutôi jih kon ngon éh mantong, tapi sebagai motivasi, sebagai, peue tapeugah lom, penyemangat, nyang ba sebagai bantuan, beuna bantu suami. Nyan adalah sunat lagée geupelaku di Siti Khadijah. Jadi beuna tamotivasi lakoe teuh, bék ban lakoe teuh rugoe baya meukat. Rugoe 50 ribée. Pane rugoe lé lôn bunoe dik bai cerita pakon. Hom roh lôn bi laju. Eh, droeneuh pih hana meuotak, saya kan lagak ini, ini, lagak ni bi laju. Ka dia beungéh tu. Tanya, Siti Khadijah kan. Ban lagée nyan geubri seumangat ita. Penyemangat udeb Rasulullah. Kada jih lagée nyan tanyoe. Nyang meunan beujeuet penyemangat udeb suami. Bék malah tapeupojok apabila jeuet keu, pernah peugah jeuet beudalam, beudagang di luwa kadang rugoe. Tanyoe jeuet motivasi jih. Nyan ban. Bék tanyoe nyang na tateupeue si susah até lakoe. Nyan bék lagée nyan, ka ya? Kah. Jadi bak watée nyan, Siti Aisyah peurumoh Rasulullah, ya, peurumoh Rasulullah nyang ka lheueh wafeuet Siti Khadijah baru geumeuningkah deungon Siti Aisyah, meurasa cemburu keupada Rasulullah karena Rasulullah teuingat geuh that-that keu Siti Khadijah, keu jasa Siti Khadijah. Nyan cemburu geuh. Ya, maka jih ureueng inong nyoe brat that cemburu beutôi jih. Cemburu buta. Ah, brat that cemburu ureueng inong, beda cemburu ureueng inong ureueng agam. Man na cit sidroe-droe ureueng agam pungo cemburu-cemburu buta. Nyan cemburu buta nyan hanjeuet nyan. Geutanyoe memang cemburu tanda sayang, tapi meunyo ka buta nyan ka luar biasa. Kon lé tanda sayang, ka benci nyan. Kiban kheun cemburu buta, hanya peue-peue dia ka beungéh. Kadang peue-peue ka beungéh. Cemburu boleh, silahkan. Maklumlah manusia, kan ya? Nyan adalah lumrah cemburu nyan. Tapi bèklah buta. Cemburu biasa-biasa mantong. Ya, lagèe contoh, ya, Siti Aisyah cemburu kepada Rasulullah, pada Siti Khadijah, he. Karena teuingat geuh that Rasulullah kepada Siti Khadijah, ka cemburu geuh nyan. Padahal tiada pernah ia melihat rupa Khadijah, kan ya? Padahai Siti Aisyah wafat Siti Khadijah, Aisyah mantong manyak. Hantong buet hana meukeuturi pisoe Siti Aisyah. Kiban hi hana meudoh, pi kana jameun hana saban lagèe jinoe, meunyo jinoe kana foto. Kan nyo, kai keubah foto nyoe. Jameun hana sapeue pi. Jadi ka hana meukeuturi pi. Tapi cemburu keuchik. Walaupun hantong pernah geukalon wajah Siti Khadijah lé Siti Aisyah. Beungèh si, kan beungèh cemburu keuchik. Ingat-ingat keu gobnyan ka meuninggai, teuingat. Ni tanyoe pat na sampéng na teuingat. Kada tanyoe ka lagèe nyan. Pat tanyoe na sampéng na keusijéh ni teuingat. Pat lôn na sampéng rab rumah teuingat. Hana ingat keu lôn. Beungèh cit. Ya, na lumrah jih biasa jih. Nyang bèk buta, cemburu hal biasa. Ya, meunan. Jadi, katanya kepada Nabi Muhammad, timbul rasa cemburu pakon karena Rasulullah terlalu sayang, terlalu, peue tapeugah, geusebut-sebut akan kebaikan Siti Khadijah, hingga timbul cemburu. Ya, peue kheun bak Rasulullah, di Siti Aisyah, peue kheun. Katanya kepada Nabi Muhammad, "Bukankah ia seorang perempuan tua?" Apa lo gitu nah? "Dan telah digantikan oleh Allah dengan yang lebih baik daripadanya." Ya Allah. Ya, mau dia macam murid dia karo hai takheun lagèe nyan, ya. Ai, si nampak dia sampai ke rumah jeh, teuingat ni cit. Lepak that lagak di rumah jeh, jih hitam ilom, kleng ilom, pak lengan putéh hana teuingat. Ya, roh takheun dah. Siti Khadijah meunan roh kheun, eh. Pura kheun. Ha, peue jih droeneuh galak neupeugah-peugah, neusebut-sebut nan Siti Khadijah ilèe. Bukan, Siti Khadijah nyan kalau, ureueng tuha, janda lom dan kawan droeneuh. Sedangkan Allah jinoe bak beugantoe leubeh lagak. Lalu nyang leubeh muda lom, nyalong. Leubeh lagak, leubeh muda lom, empat, oh, perawan lom teumeueng droeneuh. Keupeue teuingat that Siti Khadijah? Khadijah ureueng tuha, nan bilong janda lom. Dan kawan droeneuh bukan cocok. Rasulullah ka meukawen Siti Khadijah padum umu Rasulullah 25. Ureueng Khadijah umu 40, padum thon seulang. 15 thon, ya. 15 thon tuha peurumoh geuh ngon Rasulullah kan. Luar biasa tuha, beda peugah tanyoe, ya. Beda peugah 15 thon, daya 5 thon mantong ka agak ngeri di bacut. Maksud, 5 thon tuha, sang-sang. Ah, tapi na cit nyang kawen 5 thon tuha, 5 thon empat. Ya. Ya. 5 thon tuha lakoe ngon droe. Nyang biasa nyan. Adak 10 thon biasa. Rasulullah, 15 thon tuha peurumoh ngon droe, kan ya? Ya, nyang peureulèe taneuk peugah putra. Nyan ban kecemburuan Siti Aisyah. Droeneuh teuingat sabe Siti Khadijah. Ka teuingat lé. Ha, teuingat sabe Siti Khadijah. Tanyoe nyang pat leubeh lagak, leubeh muda, leubeh tari, lom perawan lom. Teuingat ni nyang keudeh lom. Ka tuha lom. Ya, teuingat ni. Tambah dah. Jadi putra geuseuôt Rasulullah watèe kheun lagèe nyan Siti Khadijah. Siti Aisyah. Putra geuseuôt. Nabi Muhammad menyahut, katanya, peue geuseuôt? Tidak. Ya, demi Allah, tidak. Tidak diberinya ganti yang lebih baik daripadanya kepadaku. Ka pada geuseuôt, ya. Hancur hatiku watèe geuseuôt lagèe nyan. Putra geuseuôt watèe kheun lagèe nyan, peue teuingat ni jih ka tuha lom, gobnyan ka tuha lom, gobnyan ka janda lom, peue teuingat ni droeneuh keu gobnyan. Ya, ban kan? Jadi bak watèe nyan, geuseuôt di Rasulullah, bak Siti Aisyah. Hai Siti Aisyah, demi Allah, bermakna diikrarkan, Rasulullah. Saksi Rasulullah, demi Allah, hana manusia laén nyang geubri lé Allah leubeh gèt daripada Khadijah keu lôn. Mangkan that harumoh até, lé tapeurhot bunoe. Geupujoe lom keudroe Rasulullah, ya. Nyan ban geuseuôt, geukoh kecemburuan Siti Aisyah, ha? Dia telah beriman kepada aku pada waktu manusia kafir kepada aku. Siti Khadijah nyoe, wahai Aisyah, hai, yang pertama sekali nyang meuiman keupada lôn. Watèe bak masa nyan hana manusia pih nyang meuiman keupada lôn. Bae mandum jeuet kafé, bae mandum dalam mantong kafé. Tapi Khadijah lah yang pertama sekali meuiman keupada lôn. Ipatéh lôn nyoe utosan Allah. Nyan ban geupeugah bak Siti Aisyah. Dia telah membenarkan daku pada waktu manusia mendustakan aku. Siti Khadijah nyoe ipeubeutôi, geupeubeutôi lôn watée mandum-mandum manusia han jipatéh lôn. Siti Khadijah nyoe imeuiman pada lôn watée manusia kafé mandum-mandum. Hai tem patéh lôn. Nyang ban. Hana nyang teuleubeh gét daripada Siti Aisyah, Siti Khadijah nyang Allah bri keu lôn, wahai Siti Aisyah, apa peugah keu. Dia telah memberikan pertolongan kepadaku dengan hartanya pada waktu manusia tiada hendak memberikan pertolongan kepada aku. Nyang ban. Siti Aisyah nyoe, Siti Khadijah nyoe nyang pertama sekali nyang tulông lôn. Bak watée hana manusia nyang tem tulông bak jalan Allah, Siti Khadijah nyang pertama sekali, wahai Aisyah, wahai Siti Aisyah. Ya, jadi bak peugah-peugah je tuha, dak tuha cukup cinta. Wah lagée nyan man. Ya, bak peugah cukup sayang lôn. Aman. Allah telah memberi rezeki anak daripadanya kepadaku, tiada daripada perempuan-perempuan yang lain. Nyang ban lôn utama lom. Wahai Aisyah, keturunan lôn nyang Allah bri tok bak Siti Khadijah. Laén meusaboh tan. Adak Siti Aisyah nyoe sidroe peurawan, sidroe aneuk gadih, watée geumeunikah ngon Rasulullah mantong manyak, tapi hana geubri meusaboh keturunan bak gobnyan. Bak peurumoh laén meusaboh Allah hana geubri keturunan, hanya bak Siti Khadijah sagai keturunan geubri. Nyang padum boh aneuk Nabi? Tujoh boh. Kan ya? Ya. Tujoh boh aneuk Nabi mandum-mandum keucuali soe? Keucuali Ibrahim, aneuk bak Maria, bak Lami. Nyoe sebagai tanda nyang bahwa jeuet gundek Lami. Nyan kan bermakna putra. Laén keturunan Rasulullah nyang nam boh laén mandum-mandum adalah daripada Siti Khadijah. Hana bak peurumoh laén meusaboh, meusaboh khan boh tan. Siti Aisyah hana nyang peurumoh aneuk meusaboh ngon Rasulullah. Nyan ban keulebihan nyang geubri lé Allah keupada Siti Khadijah. Karena pakon geubri lagée nyan? Karena Khadijah memang luar biasa. Tanya, geupeurjuangkan agama dengan Rasulullah. Rasulullah abéh harta-harta geugleh sampai jeuet keu gasien Siti Khadijah. Watée-watée keuneuk meuninggai karena harta nyang ka abéh, geupeuabéh Rasulullah bak jalan Allah dalam memperjuangkan agama Islam. Nyan ban adalah perjuangan Siti Khadijah kepada Rasulullah. Sehingga Rasulullah cukup cinta, cukup geukeunang, cukup sayang kepada Siti Khadijah seulama-lama. Atra jih cinta ngon sayang beda. Meunyoe cinta, nyan siat bisa jadi hilang. Tapi meunyoe sayang seulamanya meukumat, nyan bukon. Contoh, tanyoe taeu sidroe ureueng cinta teuh karena rupa, ka? Ban jih hana lé ngon geutanyoe, taeu nyang leubeh lagak lom daripada jih ka cinta kawan laén teuma, nyan tapi meunyoe sayang, watée taeu sayang, oh, mana bukon sayang. Jadi bak watée ka sayang, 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 bak watée hana lé jih, weueh, teuh rasa karena kasih sayang tanyoe seolah-olah sirna. Karena hana laén pengganti daripada kasih sayang tanyoe. Nyang ban jadi cinta ngon sayang, walaupun cinta nyoe leubeh tapeugah, leubeh diagung-agungkan, nyoe tapeugah, ha? Tapi kasih sayang nyoe keuh nyang han ék tabloe. Meunyoe cinta ék tabloe, ngon Fortune ék tabloe cinta, kan? Ya. Ngon Jazz ék tabloe cinta, kan? Galak ai, peujeuet na Fortune. Peujeuet galak na Jazz. Ék tabloe, tapi meunyoe sayang han ék bloe. Nyoe keuh nyang luar biasa nyang geurasakan oleh Rasulullah kepada Siti Khadijah, yaitu kasih sayang. Ya, kasih sayang. Jadi, watée ka wafeuet nyoe pun selalu keunang. Selalu keunang akan Siti Khadijah. Ya, nah. Allahu a'lam bishawab.